Ndimamukonda mamuna wa mtanda, ndikudziwa kuti sakhumudwitsa. Chikondi chake nchachikulu pa ine ndipo sichilephera. Ndimukonda Yesu wanga, ndimukonda mamuna wanta, anandigulira moyo, gulira moyo, nandichosa matope, chosa matope, nalipira ngongole zanga. Ndimukonda Yesu, anandigulira moyo, gulira moyo, nandichosa matope, chosa matope, nalipira ngongole zanga. Ndimukonda Yesu wanga. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 5 June 2023, loleni kuti ndiombe mkota, ndimalizitse, tikwangule subtopic imene tidali nayo yokhudzana ndi umboni. Believer, poomba mkota lero, lolani kuti tikambirane pa subtopic onena kuti loto imazunza. Mwana Mulungu, masomphenya amazunza. Chimene Mulungu ayika pa iwe, loto imene Mulungu akupasa, sudusa mophweka. Nthawi inake timakambirana pano, timanena kuti wamaloto sadusa mophweka. Amene ali ndi mpira ndi amene amamakidwa. Mtengo umene uli ndi dzipatso ndi umene umagendedwa. Believer, Mulungu andisenzesa katundu wochuluka pamene tikumalizisa, and mawa mpamene tikutaninso, tikuombanso mkota buku lija la Yohani. Mwana Mulungu, masiku yawa, wiki yathayi, takhala tikuona umboni umenewu kuti Mulungu si munthu and ngokhulupirika. Zimene dziko yalephera zimatheka Mulungu. Ine ndili nako kutsimikizika mtima kuti talimbikitsika and tadalitsika kwambiri ndi umboni umenewu. Mwapadera nimafuna ndiyamikire kwambiri ndemanga zimene ndalandira sabata yatha, ndemanga zoonetsetsa kuti tiyendera limodzi, mafuno abwino amene mwatipatsa pamene tinkakumbukira day imene tinabadwa. Mulungu akudalitseni kwambiri nonse, nonse, magulupu onse, Mulungu akudalitseni. Ndinali ndi nthawi yabwino ndipo nthawi yosangalatsa, and chimwemwe chimene chichakula kwambiri chifukwa chanu oyera mtima. Mkate wa mwambo akudalitseni, mwatitumikirako ndi keke. Oh, haleluya! Mulungu amene ngodabwisa kwambiri, Mulungu uyuyu, Mulungu uyuyu, Mulungu uyuyu. Pamoyo wanga pali chiumboni chachikulu, chiumboni choposa. Munthu ine ndabala, ndabala chifukwa inenso ndachita kuberekedwa moyo wauzimu, ndachita kuleredwa, ndipo chimene chocho chimene ndidaphunzira, nanenso ndabala, ndili ndi ana, ana amene Mulungu adandipasa, nkumayamwitsa, nkumadyesa, nkumaphikira chakudya, moti anawo sali chimodzimodzi. Mulungu adakweza kwambiri, adadalitsa kwambiri, and mwakukoma mtima kwa Mulungu, anawo ali ma level osiyana, mabizinesi osiyana, ntchito zolekanalekana. Ena ali mboma, ena ma NGOs, Ena kugwira ntchito kaya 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 pa munthu, ena li dziko la Malawi, ena li kunja kwa dziko, ena li ku UK, ena li ku America. Ichitu nchisomo. Ndipo ndiyamike nonse amene muli ma spiritual sons and daughters munyengo iyi, nthawi ya umboni iyi, pamene tinkakumbukira kuti tinabadwa pa 3 Juni, simunakhale chete. Chimphatso chachikulu kwambiri, TV ma inches ambirimbiri, kuchiyika nyumba, chita kuchilowesa bwino. Hale uso ndi umboni wapadera. Koma ndimati ndiyamike mafuno abwino onse amene mwatumiza. Ena mpaka na pano ku inbox kwanu sindalowe. Ena kutigulira Fanta, Ambuye akudalitseni. Mwina mpata ondisowa kuti mwina ndingathe kuyankha pekha pekha ku inbox, mundikhululukira. Makamaka mwina ma group ena mwina sidzimveka bwino pa ino, koma ndi umboni wanga uwu, ndi umboni wanga. Mwina dziwuyipirani, koma ndikhululukireni, funa ndi umboni wa ineyo, ndikuyenera kuti ndiuperekere basi. Haleluya! Kumwamba Mulungu amene akudalitseni. China chilichonse, ena munkatipempherera, ma audio nkutumiza, nkumatipempherera, nkumatifunira zabwino, ma message nkumalemba, "Happy birthday, pastor," keke nkumatumiza, ehe ehe, tinyimbo nkumatipatsa. Zonse zija nzaulemerero. Believer, ndayiona day yanga kukhala yokoma kwambiri ndi inuyo. Ino amene muli around ndi nyumba yathu munabwera, ena uchokera kutali nkufika, ena kuchokera mZombamo, ena nkuchokera malo ata nkufika, nkudzakhala nafe, nkudzasangalala limodzi, nkudzapemphera limodzi. Chimenechi, mwana Mulungu, nchodula, nchamtengo wapatali. Haleluya! Tiupembedza Mulungu odabwisa. Ndimanena sabata yatha kuti moyo wanga wadusa mu zozizwa zambiri, chifukwa diabo adatikhalira kuyambira tili m'mimba. Malemba amati amatikonzera gome nkuona kwa mdaniyo. Moyo wanga ndikamauyang'ana ineyo, nchozizwa, ndichozizwa. Kubadwa, chozizwa. Banja la mayi ndi bambo, chozizwa. Kutembenuka mtima, Mulungu kugwiritsa ntchito kolasi, nchozizwa. Tili modzi, mwana Mulungu, kupeza kwathu kwa banja nchozizwa. Skulu, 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 taonani pa skulu pomwepa, kuyamba standard 1 kufika standard 5, sukulu yatha, nkulowa mbanja, nkuyamba utumiki, nkupita ku college. Izitu sizimachitika. Kuyamba primary ndikudzasiya standard 5, ndikupita ku college kaphunzira zaka 4, ndikumaliza ku college kuja, ndikubwereranso kudzamba secondary form 1, ndikudzalemba mayeso 2019, nkudzatenga certificate ya form 4. Dodolido, ichi nchozizwa, nchimene Mulungu adafuna kuti tiyende choncho. I believe kuti mukutha kumvetsetsa kuti Mulungu si munthu. Mulungu si munthu, amakonza njira popanda njira. Mulungu si munthu, amadzipanga zinthu zosatheka nkutheka. Mulungu si munthu, palibe amene angamtsekereze kuti chabwinochi chisachitike kwa uyu. Mulungu si munthu, si munthu. Amasintha nyengo, amazisanduliza nyengo, amazisintha nyengo. Amene ankaoneka apadzala chamadzamkwesa, Mulungu kumwika pamwamba kwa mpiri. Believer, Mulungu amene ndi Mulungu wopsa bwanji. Ndikumemeni kuti mutankhulupirira, mpembedzeni komanso mdalireni. Ndikunena ndi wina, nyengo zake sakuzimvesesa, Satana akadankhalirabe. Ndikulimbikitsa, Mulungu amene adachita ndi ineyo, Mulungu amene saudzira and samwalira, ndi Mulungu yemweyo amene adali ndi Davide, adali ndi Danieli, Mulungu wa Mordekai, Mulungu wa Estere, Mulungu wa Rute, ndi yemweyinso amene adayendera nyengo za Pastor Henry K Chale. Ndi Mulungu ameneyinso amene akukuonani, believer. Inu yotangokhalani pamenepo, ngokoma mtima kwambiri, ndipo nthawi ikakwana dziko lidzadabwa nanu. Musabwerere mbuyo, dziko lidzadabwa nanu. Mwana Mulungu, dziko lidzadabwa nanu. Haleluya! Mulungu achita zambiri, achita zambiri pa moyo wanga, achita zambiri zondidodomesa. Andilumikizisa ndi anthu akuluakulu, ena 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 akuluakulu m'bomamo, amaudindo akuluakulu, madipatimenti opsa kwambiri, koma Mulungu nkutilumikizisa nkumayendera limodzi. Nchopsa. Mulungu andipatsa ana ena ma MP, Ena ogwira ntchito mboma, ena asilikali, ndikulankhula chinchona, ena aziphunzitsi, haleluya, ena madokta. Oh, haleluya! Ndili ndi ana ine manesi. Mwamba kulandire ulemu. Ndimayamika chifukwa cha makolo, ma advisor. Mayi anga ali kunja kwa dziko, mayi anga mu uzimu ali kunja kwa dziko, agogo anga mu uzimu ali kunja kwa dziko. Amen. Kumalawi kuno ndaleredwa ndi atsogoleri ambiri kumalawi kuno, ndipo ndimayamika kuti Mulungu onse adagwiritsa ntchito. Sindingathe kuwawerenga pano, koma mvetsani, ndili naye spiritual advice. Haleluya! Ndipo zimene zidzathandizira kuti ndikhale mu chimene ndili lero. Ndikumemeni, mpezeni wina amene adziyamwisa moyo wanu, adzilangiza moyo wanu, adzikuzani chochita. Utumiki uwu, mukawerenga Baibulo, Eliya ndi Elisa, ndi Eliyayo adali tate, Elisa ni mwana. Elisa ndi Gehazi, zidangomvuta Gehazi kuti sadamvere spiritual dad, adayendera dzake dzake. Zotsatira zake adaonongeka kwambiri. Moti ana ambiri amaonongeka chifukwa chosamvera wapatsogolo pawo. Mulungu wathu alandire ulemu. Moses adali ndi Joshua, and Joshua adachita bwino kwambiri chifukwa cha Moses. Ndikulimbikitse, mwana Mulungu, khala pansi pa ena, phunzira pansi pa ena. Ine ndakhala 10 years ndili pansi pa ena, ndikutumikidwa. Ngakhale panopa ndili pansibe pa ena, ndikuyamwa, ndikutumikiridwa. Usamafike pokula mtima msanga ngati anthu ambiri amaonongeka, matukutuku, ine ndine, ah, basi, mmene ndafika pano, basi, ine ndine ine. Ayi, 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 ayi. Haleluya! Museka mukhale spiritual ndani? Spiritual daddy, spiritual mum, spiritual gogo. Ine ndina spiritual gogo Mpumalanga. Ndikamati South Africa, pita Mpumalanga, ndiko agogo. Haleluya! Mwana Mulungu, moyo unowo, moyo unowo, ndikunena moyo unowo, mukhale naye nzanu, nzanu, sister in spirit, brothers in spirit, dad, Mam, nzofunika zibe timathandizana. Haleluya! Mulungu achita dzinthu, Mulungu atipambanitsa. Sabata atha mmanena kuti studio imene ndikugwisa ntchito, Mulungu adatilemekezesa nkutipasa choyendera. Nzoopsa izi, nzoopsa kwambiri. Ndikamanena kuti atichosa matope, atichosa matope, adalipira ngongole nkutichosa mmatopemo, nkutipukuta, nkutika pamapo. Mulungu amene si munthu oyi. Believer, ndikulimbikitse, mdalire, mpembedze, and usataye mtima. Pukuta misozi yako, yang'ana pa iye, usayitsanze dzikoyi. Chita ngati mwana Mulungu, ndiwe Muyuda, chita ngati Muyuda. Haleluya! Sabata atha mmanena kuti tikabwera sabata ya mmawa tidzangoyamba kuti zidatheka bwanji pa intaneti. Mwana Mulungu, ikhoza khala nkhani yayitali, koma poyiwa mpankota fale ndikukamba dzoti loro imazunza. Ndekuti mgawo limene tionamo masomphenya, masomphenya, mwana Mulungu, inali 2017 ngati sindikulakwitsa imene tinayamba kupezeka pa intaneti. Ndi masiku amenewo mangolalika, kulibe magulupu ochuluka, kongolalikira nkumapereka kuma inbox kwa anthu awiri, atatu, awiri, atatu, ndi message yamapangidwa share. Zinthu zikamayamba kumene zimavutanso kwambiri, and zidatengera ena kundilangisa, ena ochokera mkasungumu, chigawo chapakati. Timatere, timatere. Ena ochokera m'South Africa, my spiritual son, "Daddy, timatere, tayamba kutumikira, timatere, timatere, kutumikira live." Mukudziwa, munthu kulalikira munthu sukumuona m'maso poyambira zidali zovuta kuti message ithe kuvuta. Maminisa cha umachuluka, pena ukachepesa nkuchepeseratu, ukachuluka nkuchulukisiratu. Ndiye nthawi imene timajambulira ku foni, record, and chikakhala kuti ma MB achuluka, chimalepheranso chimeseji kutumizidwa. Nditani apa? By and by ena adaphunzitsa believer. Ku dziko kuno palibe munthu amene amadziwa zonse yekha, pamatengera wina. Mulungu amatuma wina kuti, "Tapita umphunzitse uyuyu." Ndipo chimene tili lero, ena ake adatiphunzitsa, timalalikira chonchi pa intaneti. Haleluya! Tupembedza Mulungu wabwino kwambiri. Ndi 2017, 2018, 2019 pamene Mkate wa Moyo umabadwa, mwezi wa Meyi pa 30 ndikubadwa mkate. Nditi mkate ubadwe, padali zinthu zimene zidachitika, sindingazifotokoze pano, koma padachitika zinthu. Amene mwatsata kwambiri ma interview athu amene tidali nawo, makamaka pa 3, mukhoza tiwiri titatu tatifotokoza. Koma Mulungu amene ngopsa kwambiri. Haleluya! Nchifukwa ninji nyengo idapezeka, Mulungu adavomereza kuti tipezeke pa intaneti? Mwana Mulungu, Mulunguyi adayika loto, Mulunguyi adayika masomphenya, Mulunguyi adali ncholinga kuyikidwa, kudzozedwa, kuvomerezedwa ndi Yawe onga mbusa 2002. Kuchoka 2002 kudzafika 2017 nkudzapezeka pa intaneti, believer, nkuti nthawi imeneyi tayenda kuchokera 2002, tathamanga mpaka natafika mchitipa, kubwerera anthu asakutidziwa. Mulungu adaona kuti nkwabwinonso kuti pa intaneti pa tidziwide ndi ena, chifukwa alipo ena, mwana Mulungu, tamvera, ali kutali kwambiri. Mwina sitionana moyo unowo, tidzangoonana mparadizo kuti, "Aa, kodi achale ndinu?" Ena ali kutali kwambiri ku Australia, ena ali kutali kwambiri ali Botswana, ena kutali kwambiri ali ku America, moti samabwerabwera ku kuchani, ku holiday. Mwana Mulungu, mwana Mulungu, ena ali mu UK mu, moti ena tikakumana mparadiso. Zidatheka zimenezi. Mulungu adagwiritsa ntchito intaneti kuti tifikirane, masomphenya ori meseji igawidwe. And nthawi imene, mwana Mulungu, nkuri tamverani anthu, Mulungu anatidzutsa nthawi nkuti anthu akumwa madzi ambiri. Mudziwa, dziko langa anthu adya zosadya, anthu amwa zosanera kumwayi. Ena nkumafunsa, "Kodi pastor, masomphenya anga mtundu wanji?" Maa Mulungu alalikidwe, anthu andziwe Yesu, osati munthuyu. Anthu adzitamanda Yesuyo. Tachedwa kwambiri ndikusakasaka anthu atinenere, kuti kwambiri aneneredwa mpaka na panobe nyengo zawo zili dry. Kuti chinthu chofunikira kwambiri nkumpeza Yesu. Ukampeza Yesu, ukapanga ubale ndi Yesu, kenako mauneneri akamabwera ulipo ubale, zimayenda. Zimandikhudza dziko langa, munthu ali mu uchimo, koma kumuwuza kuti ulemera, akumuwuza kuti uboleza. And message yoboleza ali mu uchimo imampangisa munthu kuchimwa chimwabe, kuti Mulungu achita nanenebe ngakhale ndikupanga phada. Ndimati lizakhalira Mulungu adatidzusa nkumati, "No, pafunika ubale, ubale ndi Yesu upezeke, udziwane ndi Yesu, ndipo Yesu adzakuyendera." Believer, sidzimatheka ukugonedwa, ukuba mamuna wa mwini, ukuzemba akazako, kuti kumwamba chiyende. Believer, tamvera, ni Mulungu wa nsanje, Mulungu wa nsanje. Kupemphera kwa phadaphada mpaka lekale. Mulungu wa nsanje uyu safuna phada. Haleluya! Sungani chiyero, sungani chiyero. Haleluya! Nthawi nake ndikucheza pa interview pa Mkate wa Moyo, ankandifunsa, "Abusa, masomphenya anu ngautani?" Manena kuti meseji ilalikidwe ku dziko lonse monga mwa mawu a Yesu: "Pitani ku dziko lonse lapansi, lalikirani uthenga wabwino kwa olengedwa onse." Anena choncho Yesu: "Lalikirani uthenga wabwino, amene angakhulupirire muabatisi." Amene ndiyo masomphenyawo, imeneyo ndiyo lotoyo. Haleluya! Ndeti makayamba nena kuti masiku ano technology inakwera, pofunika zinthu zogwiritsa ntchito kuti tifikire dziko lonse. Ndikuyamika Mbuye kuti ena ali ndi mafoniwa, pamene ena foni alibe, smartphone. Wina ali kumudzi, alibe foni, message sangayilandire. Foni imene ali nayo ndi ija ing'ono kwambiri, ena amati thabwathabwa, ena amati tabwanyatabwanya, ena amati Mose wa lero, eh, timafoni tating'ono kwambiri timene amangogwiritsa ntchito m'mudzi muja, hello basi. Alibe mpata omvera message pa intaneti. Amene aja amafunika kuwapeza kwawo konko, ndipo amafunika zinthu zogwiritsa ntchito, zida, ma speaker, keyboard, kamagirala. Ndiye ndikuyamika Ambuye kuti Mulungu amene ngwadongosola. Mu interview imene ndimanenetsetsa kuti pafunika zida, equipment ipezeke, kandi bandi ipezeke, kuti tidzapeza anthu konko. Ndiye zida zikapezeka, pafunikanso transport ipezeke yonyamulira zidayo, kandi firitana, ndikutega zida nkupita nkumayenda, kulowa mmachingamo, kufika pa primary, masiku 3 mulipompo, nkubwerera, nkulowa mmangochimo, nkubwerera, nkulowa mmwanzamo, nkubwerera, nkulowa mphalombemo. Masomphenya, haleluya! Loto tili modzi, mwana Mulungu. Ndikuyamika Ambuye kuti panayikidwa group, Mulungu adapanga group ina yake yochita kuti Pastor Charles Vision, ndipo adali anthu osiyana, ena mu UK, mSouth Africa, Malawi, ndipo makugwirana manja anagula zida, bandi, magitala awiri, drums, ma speaker, ma bass bin ziwiri, ma midi awiri, mic, keyboard, zonse zinagwidwa moti bandiyo njokwana. Haleluya! Koma masomphenya ndi masomphenya, kwatsalira ndi ku transport. Zidazo zilipo, zilipo. Mwina around Nsanje, mchikwawa, nkumapanga hire galimoto nkupita kabwerako. Koma kukatalika timakhala ndi ulendo tu wamkati, tupita uLilongwe, tupita Mzuzu, tupita Mzomba, tupita mBlantyre, tupita, tikupita mMangochi. Ndimachita ndati ulendo uwu ngwamkati uwu, and ulendo uwu, ulendo uwu ngwakutchalichi na ulendo wamkatewo timachita panga hire, makamaka Nsanje, mchikwawa. Koma sitingathe hayalayo kuti tikwere nayo Blantyre, tipite nayo Zomba, modziwa kwacha yathu idagwa chagada. Ndi zimafunika dzimapepala dzambiri kuti mutenge truck mupite nayo misonkhano. So masomphenya adalembedwa. Ine ndinako kutsimikizika mtima, Mulungu adzadzikwaniritsa. Mulungu amene adapangisa kuti bandi ipezeke, Mulungu ameneyi apangisanso kuti firitana ipezeke. Believer, ndikufuna kuti mundimvese bwino kwambiri. Idzi nzotheka ndi Mulungu, si munthu, ndipo munthu sangathe. Koma Mulungu wa Israeli amene amapanga njira popanda njira, Mulungu ameneyi ngothekera kuti firitanayo ipezeke, kanchaka chino, kanchaka chamawa, kaidzachokera kuri, kaidzabukhira pari, kaidza. Haleluya! Ka Mulungu agwirisa ndani? Ndikukamba ndi wina, ndikukamba ndi wina kusoweka panopa, kusautsika. Ndikukamba ndi wina kusautsika, mtendere kumusowa panopa. Tamverani, awa mmasomphenya, ndipo Mulungu amagwiritsa ntchito ana ake kuti akwaniritse masomphenya autumiki. Musambeze Mulungu atsika kumwamba ekha nkupita ku Japana ekha, kuti pati Japana, Japan no. Amagwiritsa ntchito oyera mtima, sikuti olemera kwambiri, ayi. Amagwiritsa ntchito oyera mtima kuti akwaniritse masomphenyawo. Ndipo ine I believe kuti Mulungu sakhala chere, patalike pafupike, transportation adzailongosola. Haleluya! Loleni ndiwerenge Genesis chapter number 20, I mean 30, 37. Tikuomba mkota pa maumboni 37. Ndipo ndikuwerenga verse number 3 mpaka na 5. Josefe apulumutsidwa, aha, ndi abale ake, agulitsidwa ndi abale ake. Josefe agulitsidwa ndi abale ake. Pamenepo verse number 3, Baibulo inena kuti, "Koma Israeli anamkonda Josefe koposa ana ake onse, pakuti anali mwana wa ukalamba wake, ndipo anamsokesera iye malaya amwinjiro. Ndipo abale ache adaona kuti atate wache adamkonda iye koposa abale ache onse, ndipo anamuda iye, ndipo sanathe kumulankhula iye mwamtendere. Josefe ndipo analota loto, nafotokozera abale ake, ndipo anamuda iye koposa." Mwana Mulungu, imazunza loto, loto imazunza. Nkhondo zonse zimene takumana nazo kuyambira tili m'mimba, tidabadwa, nkukulukutika, nkuyenda mchombo pa mtunda, loto imazunza. Baibulo ikunena kuti Josefe atabadwa, dadi wake adamkonda kwambiri koposa ana onse, pachifukwa Josefe adali mwana mwa ukalamba. And chimene dadi adachita, adansokesera mayala apamwamba kwambiri kuposa onse. Ndimafuna nnene ku dziko, Mulungu akakusokesera mayala, Mulungu akakulongedza katundu, Mulungu akakupakira dzinthu, yabu dziwanda sidzimagwirizana nawo. And moyo wako pa dziko pano umadusa mwa panic kwambiri chifukwa cha katundu amene Mulungu akulongedza. Ndimanena ine kuti amene ali ndi loto sadusa mopheka. Amene Jehova ansenzesa akatundu pa dziko pano amavutika kwambiri. Koma chosangalatsa nchonena kuti ngakhale moyo ukhale wolimba bwanji, pamapeto pake pali chigonjetso. Tikuonera pa Josefe, tikuonera kwa Josefe akuti abale ake adadana naye, abale ake adamuda chifukwa cha mayala. Baibulo nakuti akuti sadamulankhule mwa mtendere chifukwa cha mayala okongola amene Yakobo adasokesera Josefe. Baibulo nakuti mwanayinso Josefe adalota maloto. Maloto amene adalotawo adapangisa abale aja kukhumudwa naye kwambiri. Namba 1, adakhumudwa chifukwa cha mayala. Namba 2, adakhumudwa chifukwa cha loto ya imene iye adzakhale. Believer, Mulungu akakuonetsa loto ya ulemero patsogolo pako pa dziko pano, believer, nyabu sagwirizana nawe. Ndikukamba ndi ena, ndi loto. Mavuto amene mukumana nawo ndi loto, masauso amene mukudusawa ndi loto, maudani ochokera mwa abale ndi loto, maudani ochokera pa mpingo ndi loto, zopweteka zochokera pa mpingo ndi loto, kuyambana ndi anemba ndi loto, ena osakumvetsani ndi loto. Ndimati ndikulimbikitse, wa loto sadusa mophweka, sadusa mophweka. Mukadzaona mtengo ana akuponyera miyala, muli dzipaso, muli dzipaso zimene Mulungu adayika mwa iwe, zimene dzodzo nchifukwa chache anthu akukugenda. Zimene dzodzo, zimene dzodzo, umadabwa, nzanga bwanji ntchito tonse tikugwira, koma chiyero chimene uli nacho, kulimba mtima kumene uli nako, nchifukwa chacho kudusa munyengo zosamveseseka. Ndimafuna ndikulimbikitse kuti wasenza katundu wa mmawa, ukumana nazo, ukumana nazo. Adzikuseka anthu, iwe nkumadabwa, akundisekapa ndalakwa chani? Mwana Mulungu, ukumana nazo. Adzikutukwana, iwe nkumadabwa, akunditukwana ndamulakwira chani? Loto, loto. Nthawi inani manena kuti mukadzamva munthu kuti avulala mkati, amathamanga ndi mpira ende amabwiza anzache. Amene ali ndi mpira amapondedwa, amene ali ndi mpira amakankhidwa, amene ali ndi mpira amavulala, amene ali ndi mpira. Ndimati ndinene, amene ali ndi Yesu, amene akusunga chiyero, amene akuyenda mwamuopa Jehova, asayembekezera liyoliyo anthu amankankha, asayembekezera liyoliyo anthu amamponda, asayembekezera liyoliyo kuti akupirifa matenda enawa, nkhondo zinazi, chifukwa cha Yesu amene ali pa phazi lako. Ukumabwisa anthu njomba, ukumabwisa anthu, akumadabwa nawe mene banja yako ikuyendera, diabwa akudabwa nazo. Njomba mmene ukuzibwizira, mmene ukutukukira, dziko isikumvesa mmene walembedwera ntchito. Mdyerekezi wambwisa njomba kureku, iye angofuna angokankha kureku. Game yakudziwa kuti kumulusa iye, chimene akufuna kufuna kupondaponda. Moti jabu ako chanyamatacha dzingopondaponda titchole, koma sizitheka chifukwa mbali yathu njowinawina, njowinawina. Haleluya! Nkhondo zina zimene ndakumana nazo chifukwa cha mayala amwinjiro amene Jesus anatisokera, nkhondo zimene takumana nazo chifukwa cha mpirawo, mpira umene unali paphaziwo, anthu amafuna kuti atiponde tisathamange ndi Jesus. Nkhondo zina takumana nazo chifukwa cha maloto, loto yokamba dzoti kutsogolo kwako udzakhala mfumu, loto yonena kuti kutsogolo udzakhala pa mpando wina, loto imene Mulungu amayipereka kuti kutsogolo udzakhala mtsogoleri, loto imene Mulungu amayipereka kuti kutsogolo siwe munthu wamba. Chimenechi chimampwereka. Akuti abale a Josefe chidawapwereka, chidawawa, chidakhumudwisa, sadachimvetse. Waye mwana wang'ono ngati uyu, waye kamwana kakang'ono aka kuti kadzatilamulire, waye kamwana kakang'ono ngati aka kuti kadzakhale mfumu, sitikulola. Adalimbana naye Josefe, adamkulisa Josefe, adamvula mayala Josefe. Believer, sadusa mophweka waloto, sadusa mophweka waloto. Ndikuomba mkota, mundivomereza, timaminitsi tikweza pang'ono lero. Sadusa mophweka, sadusa mophweka. Mfumu Joseph adalota choncho, koma abale ake adamvula mayala ndikukhala ni mchombo pa mtunda. Adakhala mchombo pa mtunda, kumponya mdzenje ali mchombo pa mtunda. Mfumu yaponyedwa pansi, kana kunkumchosa mmene muja nkumgulitsa ni Maishimaeli. Kuchoka komwe kwawo kwa Joseph ku Israeli, adayenda ndi Maismaeli mpaka na ku Igupti, mchombo uli pa mtunda, alibe chovala. Ngati kudali udzudzu, Joseph udzudzu udamulikita. Ngati kudali mphepo, Joseph anafika ku Igupti thupi lonse ili msungu, mphepo ikumuwomba, mchombo uli pa mtunda. Pamene ankagulitsa kwa Potifara, mwina mayala adampasa ndi Potifarayo kuti tamavala pano, anyamata pano asamakhala mchombo pa mtunda, adamveka. Mfumu adakhala garden boy, wathirira maluwa, okolopa nyumba mwa Potifara. Believer, chachikulu chako loto imazunza. Bwana Josefe ali nyumba mwa wina ukolopa chifukwa cha chaulemerero chimene Mulungu adamuyikiza, mpaka anadamsilira mkazi. Bwana waloto, ziwandaso zimakusilira kopi. Usamaganize ndi mwayi akazi abwana akamakufunsira. Usamaganize kuti ndi mwayi opempha nawo kutchalitchi akamakufunsira, "Ache mwali ndinokongola." Usamaganize ndi mwayi, ndi chinzimu cha mkazi wa Potifara kuti chisokoneze loto. Ndimati ndinene, manga siketi yako usagonedwe, manga siketi yako usagonane ndi wina, tseka zipi wako wa trouser wako. Bwanji umayenda lamba m'manja? Why ukuyenda zipi m'manja? Why? Bwanji ukhala ngati njala mchuno? Uli ndi loto, takweza thalauzala, vala zazitali, tavala masiketi olemekezo. Uli ndi loto, samala. Mfumu wa lotoyi mpaka nadanamiziridwa ndikuponyedwa mu ndende ndikumangidwa asadachimwe, koma Mulungu adazivomereza. Waloto sadusa mophweka, loto imazunza. Koma ndikutsimikizireni, kaya tiduse mowawa bwanji, koma loto imapherezera. And Joseph adakhala mfumu ku dziko la Igupti, and abale ake adamulambira monga mwa maloto. Ndi pemphero langa, chichitike mmene udalotera, chichitike mmene yawo adalembera, zichitike. Ngati adalemba kuti udzabala, zichitike. Ngati adalemba kuti udzalowa mbanja, zichitike. Adalemba yawo udzayamba ntchito, zichitike. Adalemba yawo udzaphunzira, udzaphunzira. Sukukhalabe mbuli, udzaphunzira. Ine ndi mboni, standard 5 kuyima kaya, kupita ku college, kudzabwera ku secondary, kudzakhoza mayeso. Mulungu amene ngodabwisa kwambiri. Waloto sadusa mophweka, sadusa mophweka. And masomphenya anu Mulungu adzakwaniritsa, adzagwiritsa ntchito woyera mtima kuti zitheke. Bwanji tisiyane pamene palero? Mawa mundilondole m'buku lija la Yohane. Koma ndikuyamika Ambuye koposa kuti Mulungu adalola kuti ndibadwe ku dziko kuno, ngakhale kudali kokhwekhwerezeka. Mulungu anafuna choncho. Believer, ndi Mulungu anafuna choncho. Ndipo ndimayamika Ambuye kuti mmene ndidadusamo zidandithandiza kuti ndidziwe kuti umphawi nchani. Chifukwa cha chimene ndikamaona wina akuvutika, ena sakuphunzira, Mulungu adandichitira chisomo. Ndikukamba ichi ndi chisomo kwambiri, chisomo. Mulungu andipatsa ana pano okwanira 12 amene ndimalipirira sukulu zoyendera, ana 12 kumalipirira sukulu. Why? Ndikuudziwa umphawiwo, ndikudziwa kufunikira kwa sukulu. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, ulemerero ndi matamando zipite ku mpando wanu. Kwaniritsani loto ya mwana wanu. Olo dzuwawa, mpambanitseni, mawa adzachitira umboni. Mdzina la Yesu, oyera mtima, tiyankhe kuti amen and amen.